Papacheck po. Yes, Iha? Ang kailangan? Papacheck po. Magpapacheck? Yes, ma'am. Show me your work. Ito po, ma'am. Iha, polish mo pa. Opo, ma'am. Gusto ko nakikita ko yung mukha ko. Makintab. Opo, ma'am. Okay. Thank Next. you, ma'am. Ma'am, papacheck What's po, this? ma'am. What's your name? Estrella po, ma'am. Put your nameplate, Iha. Opo, Hindi ako ma'am. manghuhula. Sorry, ma'am. Ang pangit ng trabaho mo. Ay, Mm. grabe. Kahit high school, kaya yan gawin eh. Grabe Sige. na. Pagbutihin mo pa. Ayusin mo. Sige, ma'am. Next. Ma'am, ito po ma'am. Nameplate, Iho. Good morning ma'am. Papacheck po. Mr. Santos. Yes ma'am. Maganda. Thank you Sigurado ma'am. ka ba ikaw gumawa nito? Yes ma'am. Sure ka? Opo. Pag binali ko ba to sa harap mo, magagawa mo ulit? Ay, ala. Okay. Oh, Gawin mo sa harap ko. ngayon na ma'am. Now.